Azul fell-akent, azul fell-awen. 16 di juillet 2017, 16 di juillet 2025. 8 iseggasen yezrin ɣef wasmi i ɣ-yeǧǧa yiwen unaẓur s wazal-is, maca yeǧǧa-d. Wagi d Ccix Muḥend Aẓerẓur. Ass-a, Voix Med, tiɣri n yilel agrakal, ad s-terr tajmilt acku yuklal. Anwa i d Ccix Muḥend Aẓerẓur? Ccix Muḥend Aẓerẓur, s yisem-is aḥeqqani Muḥend Buẓerẓur, ilul ass n 27 di décembre 1944 di taddart n Sedduq Ufella di leɛmala n Bgayet. Akken d acawrar, d ilemẓi iḥemmel ccna akk d uẓawan. Acku aɣbalu n tehregt-ines amezwaru, la première source d'inspiration d'Aglas, d yemma-s, acku tella d tamedyazt, d tin ixeddmen isefra. Seg wasmi yella di dduḥ, yemma-s tezzuzun-it s icewwiqen akk d isefra. Dɣa yeqqim akken, yekcem s idammen-is, yeqqim-as akken. Dɣa ikemmel deg ubrid usefru. Si temẓi-s ixeddem isefra, ixeddem tizlatin, maca war ma yessekles-itent. Allal amezwaru yesseqdec d allal n larmunika. Yessuli-d tarbaɛt netta akk d yimdukal-is di taddart, cennun si tallit ar tayeḍ akka, ama di taddart ama di tudrin i d asen-d-izzin. Deg useggas 1967, tikkelt tamezwarut deg yuli s asayes, neɣ la scène, yella-d di Sedduq n Wadda, anda i d-yecna tizlatin dɣa yesɛa. Tikkelt tis snat, s wudem unṣib, yuli s asayes deg useggas 1971, ilmend n usmekti wis 100 n tnekra n Ccix Aḥeddad, anda daɣen i d-yecna tizlatin-ines, abeɛda tizlit yettwassnen Sedduq fell-ak ttɣenniɣ, d tajmilt i tamaṭ-ines. Asekles-ines amezwaru yella-d deg useggas 1989, d yiwet n tesfift imi yefka azwel Tamɛayt, anda tella tezlit yettwassnen s waṭas, Tamɛayt i d-yeḥka baba. Anda llant daɣen tiyaḍ, Wiyak ay ul-iw, Temẓi-w, Ɛyiɣ, Targit akk d tiyaḍ. Ccix Muḥend Aẓerẓur daɣen mačči ala asefru, d yiwen daɣen ixeddmen amezgun. Yessuli-d ticeqqufin umezgun. Daɣen deg useggas 1995 yessuli-d netta akked yimdukal-is tarbaɛt la chorale Aẓerẓur. Deg useggas 98 yessekles asidi akked terbaɛt la chorale Aẓerẓur, anda llant tezlatin n ixulaf d taddart-is. Gar-asent Ziriru, Cniɣ, Arrac, JSK akk d tiyaḍ. Amecwar n Ccix Muḥend Aẓerẓur ɣezzif, ayen i d-nniɣ fell-as drus. Yeǧǧa-yaɣ ass n 16 di juillet 2017, iɣsan-is d ṛṛeḥma. Ad ken-ǧǧeɣ akked le reportage ara d-iḍefren, anda arraw-is, tawacult-is, imdukal-is, yal yiwen deg-sen ad d-yefk tanagit-ines ɣef Ccix Muḥend Aẓerẓur, acennay Ccix Muḥend Aẓerẓur amdan. Atan ar ɣur-wen. Lmut ad kem-id-tesmekti. Asmi tewwiḍ ṛṛuḥ-iw, ma tettuḍ nekkini cfiɣ. gar wallen-iw. Mmuteɣ azekka ur tesɛi, azekka ur tesɛi. D ddunit i d laxert-iw. Iṭij inɣa-t usemmiḍ. Ccetwa werraɣ udem-is. Ay amuḍin yettɣiḍa. Yeḥjeb ḥejban warraw-is. Lmut akken i d asmekti, simi tewwiḍ rruḥ-iw, ad tettuḍ nekkini cfiɣ, ata wass-n gar wallen-iw. Lmut akken i d asmekti, simi tewwiḍ rruḥ-iw, ad tettuḍ nekkini cfiɣ, ata wass-n gar wallen-iw. Mmuteɣ azekka ur tesɛi, azekka ur tesɛi, ddunit i d laxert-iw. Tamenzut, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, ɛeslama-nwen ɣer uxxam-is. Même kenwi d axxam-nwen, parce que c'est pas, mačči d axxam-nneɣ kan nekkni. Ḥawel i yebɣan ad iruḥen ɣer dayek, ḥawel i yebɣan ad s-yerren tajmilt, ma kif ara ken-d-iniɣ. Les portes sont toujours ouvertes pour tout le monde. Voilà, ɛeslama-nwen pour la deuxième fois. Et acu ara k-d-iniɣ, baba, c'est une école. Ama deg uxxam, ama deg berra, ama deg lfen. Neḥfeḍ, ḥawleɣ ɣur-s deg tterbiya, deg la musique, deg le théâtre. Parce que ḥawel i t-issinen ara deg le théâtre, il a une bonne inspiration. Kullec. Même sa façon de planter les roses, les rosiers, et puis c'est grâce à lui. Ben, là, chaque rosier, chaque couleur, voilà, toute sa vie est faite comme ça. C'est quelqu'un yettḥadaren iman-is daɛni. Yettḥebbi toujours ad yeǧǧ amṭiq-is d azedgan. Parce que tehḍer kullec fell-as, tneɛɛek. Mačči d yiwen wass, mačči d yumayen, mačči. Mais, voilà. Bon, j'espère akken i qqaren, ad d-nini ayen yelhan. On va être à la hauteur. C'est possible i k-d-nniɣ, c'est quelqu'un yettḥebbi ad ixdem lḥaǧa lɛali. Une fois, deg texxamt, j'aime bien akka iman-ik ur sɛiɣ ara akka l'instrument. Beɛd des fois kayini, ttaddameɣ-d l'instrument-is. Ttaddameɣ-t, mbeɛd tellement ttxiqeɣ l'instrument, akka yettḥebba, sɛiɣ ara des fois, toujours ttakreɣ-as-t. Netta ɛziz fell-as. Mbeɛd une fois kayini, ddmeɣ-t-id, yettferrij, je sais pas, yettferrij deg la télévision, mbeɛd nekki, j'étais en train de jouer brusquement, kkateɣ mliḥ. Ini-k, tu vas apprendre, mačči akka, ini-k, mačči d tiyita ad tewteḍ. Ini-k, ruḥ-as s leḥnana, il faut être, ini-k, c'est de l'art, ini-k, il faut pas forcer, ini-k, l'art, c'est, il faut pas forcer, il faut pas être brusque, ini-k, ruḥ doucement, s leɛqel. Nwaɛ s-yi-d-yini, iwec-itt-id temɣart-nneɣ, mais finalement, il m'a conseillé. Voilà, mais il est toujours comme ça. Neɣ ḥawel les anecdotes, mais akka, ruḥ mektayen-tt-id, akka, devant la caméra, c'est, je suis comme ça, je suis désolé. Voilà. Tanemmirt-nwen, ma d sɛa ken-d-iniɣ. Tanemmirt. Donc, voilà, en tout cas, un petit témoignage, baba en tant que père. Voilà. En tant que baba. Bon, d acu ara k-d-iniɣ? D'abord, am medden akkit, win ma tseqsiḍ baba-s, kif kif akkit, mais baba, c'est vrai que yesɛa leḥwayeǧ différents dayeni. C'est un peu par rapport à, ẓriɣ akka widak nniḍen, c'est un peu différent, parce que baba francophone cwiya, il est un peu civilisé deg zik-nni. Tu vois? Dépassé. Donc, ma la nehḍer ɣef baba, c'est une question vaste quand même, ça me prend, en tant que père, la nettḥawal leḥwayeǧ, surtout beaucoup, beaucoup de qualité, parce que ccix le collège, donc, même deg uxxam d ccix. Deg uxxam yesɣaray-aɣ, y compris ccix n lmusiqa, deg uxxam daɣen kif kif. Donc, les habitudes, wid i yessen baba i yesɛa deg berra, la manière s wacu i yettemɛamal lɛibad et tout, presque c'est les mêmes deg uxxam. Donc, voilà. Je sais pas, excuse-moi, mačči d yiwet ɛla kulli ḥal, lxir Allah. De toute façon, ḥawel les conseils-ines akk ufiɣ-ten zdat, c'est quelqu'un qui vise loin, i k-d-yini lḥaǧa deg teswiɛt-nni zemreɣ ad s-txedmeḍ ɣer lberra, mais ad d-yaweḍ wass kan, ad teɣliḍ deg lḥaǧa-nni, bah oui, c'est vrai. Bah, le conseil n baba deg umkan-is. Umkan-is lḥaǧa. Lḥaǧa tsemma iweṣṣa-k fell-as. Alors, baba en tant qu'artiste, c'est ça. Bon, je vais commencer par dire c'est mon chanteur préféré. Baba, l'uɣniyat-is, bon, c'est une surprise. Ḥawlen tt-issnen ɛla kulli ḥal. Il est très fort de texte, de verbe. L'uɣniyat-is, Asmi yella, yeɛni, akka de son vivant, ttḥessiseɣ-asen, c'est tout, ttḥessisen-asen akk medden. Yezmer lḥal ur meyyzeɣ ara mliḥ imeslayen. Mais iwweḍ-d lweqt, llant leɣniyat iɣenna fell-asent, nɛac-itent-id. Tura. Si on peut dire ça, c'est un visionnaire. Il est fort deg le texte. Leɣniyat-is la ttḥawla leḥwayeǧ. Vraiment, c'est des conseils, c'est des messages. Akken i sen-ttḥessiseɣ, d'ailleurs, ddmeḍ leɣniyat f temẓi-s, par exemple. Zik ttḥessiseɣ-as, ttḥibbiɣ l'harmonie, la mélodie et tout. Mais asmi leḥqeɣ 40 sna, meyyzeɣ mliḥ imeslayen, tu vois. Je sais ce que c'est temẓi, ce que c'est ṣṣeḥḥa, ce que c'est, donc, asmi i tt-iɣenna, il devait avoir mon âge. Ccɣel fehmeɣ-tt mliḥ beaucoup plus la chanson. Et sɛiɣ daɣen yiwet, parce que nekkini d agujil deg baba d yemma, ad ten-yerḥem Rebbi snin. Ad sen-yessiweḍ Rebbi ṛṛeḥma. Donc, akken i k-d-nniɣ ɣef yemma tiswiɛin, ttmlileɣ akka yini des cousines, des cousins, deg tmeɣriwin et tout, ay d-seknen la photo-ines, ay d-seknen une vidéo akka, surtout ma c'est une vidéo, ẓriɣ dima ad tt-yerḥem Rebbi, parce que yemma temmut en 2010. Ad d-ɛeddi akka, ad tt-id-ẓreɣ thedder-d, neɣ ma ferjeɣ le clip n baba, parce que le clip n baba tedda-d juste dayen deg umkan-ayi. Tedda-d au ralenti, txeddem-d un sourire, un joli sourire et tout, dima, ça me frissonne, ça me donne des, je peux pas la regarder, tfehmeḍ? Ma yella tesɛa 2 secondes, la vidéo neɣ tella 1 seconde ad ḥebseɣ. Mais par contre, baba, ad t-yerḥem Rebbi, yemmut en 2017. Iḥseb-iyi Rebbi am akken ur yemmut ara, parce que ẓerreɣ-t chaque jour, deg la télévision, la radio, donc je me sens qu'il est toujours là, il est vivant, parce que ǧǧa-d ḥawla leḥwayeǧ. Isefra, yesɣer ḥawla d leǧyal et tout. Donc, comme ẓerreɣ-t souvent, ɛyiɣ qqimeɣ akka deg la télévision, baba, alors les réseaux sociaux, d baba. Donc, am akken iḥya, am akken zdat i yella. Sɛiɣ peut-être la chance par rapport aux autres, widak yeɛni yemmuten, ad yerḥem Rebbi akk wid yemmuten. C'est vrai que la place-is dayen en chair en os txuṣṣ mliḥ mliḥ, mais comme ẓerreɣ-t chaque jour, sɛiɣ, j'arrive pas à réaliser dans ma tête que je l'ai perdu une bonne fois pour toutes, comme tout le monde. Je l'ai toujours, baba. Déjà, amek nwi tura, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tid-im-ktan tedwilt-agi, merḥba yes-wen à chaque fois ɣer uxxam-is, vous êtes les bienvenus. Donc, à chaque fois d ismektiyen, à chaque fois nesmektay-it-id, à chaque fois, mon père il est là. Voilà. Fell-awen akk merra. Tanemmirt-nwen i d-yerzan ɣer ɣur-neɣ f xali Muḥend. Bon, ass-agi d ass usmekti. Deg-s ad s-nerr tajmilt i unaẓur, anaẓur ameqqran, gar inaẓuren imeqqranen. Yefna-d tudert-is ɣef idlis n tezlit n teqbaylit tamaziɣt. Amdan-agi d xali. Xali Muḥend yettḥibbi ccehṛ-agi n avril. Yettḥibbi, iḥemmel mliḥ ccehṛ n avril. Tizegzewt, tafsut tamaziɣt, tizegzewt. Iḥemmel ijeǧǧigen, iḥemmel ifrax mi ara ad cennun. Xali d, on dirait mačči d xali, d baba, d gma. Bezzaf nella lwaḥid gar-aneɣ akkit, nettemlil gar-aneɣ, nettruḥ, nettali ɣer ɣur-sen. Ma neqqim akka une semaine ur t-neẓri ara, ad d-iɣer i wacu d-usint ara. Ruḥemt-d xali-twent. Taggara iqqar-aɣ-d, profitimt imi yella xali-twent. Netta ziɣ-nni meskin iɛlem belli ur ittɛic ara ḥawla, ad d-yini qqim ad tenseḍ ɣer ɣur-neɣ, qqim ass-a d axxam xali, ma ttaggad ara. Xali ur ẓriɣ ara yiwen am lmital-is akkit. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, ur zmireɣ ara ad neṣber fell-as. Ur yumineɣ ara ɣef lmut-is. Lḥemdullah, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tellim kenwi tesmektayem-aɣ-t-id akter. Akka i tura yella deg wulawen-nneɣ, jamais ad t-nettu. Yiwen wass, neqqim-d akka i lwaḥid, tameṭṭut-is, nejmeɛ-d akk akka merra. Teɛyiḍ tmeṭṭut-is fell-as, tenna-yas: "Eǧǧ ddexxan-nni, isehel-ik. Eǧǧ-it neɣ ad k-ǧǧeɣ." Yenna-yas: "A ddexxan ay ssneɣ uqbel-ik." Ǧǧiɣ neqqar seg teḍsa. Ma d abrid akka, yusan-d leḥbab-is daɣen akka am kenwi, nejmaɛen-d akk deg tmest n ṣṣif leḥmu. Ruḥen-d, fukken akk d acu ixedmen, ruḥen-d ɣer ṭumubil. Iɛedda yettɣenni-yasen xali Muḥend, iqqar-asen: "Ya wlalal, ya lalal, i yeḥma wass-a." Bon, si tt-id-xdimeɣ ara akken iqwem, dommage. Ad teẓreḍ, la première fois kan akka ad teṭṭerḍeq deg taḍsa. Ulac, ma ur k-id-issefreḥ ara, ma ur k-id-isseḍs ara, jamais k-yessettru neɣ yeɛni, ad k-ixdem lmal, yeɛni. Ah, vraiment, d amdan, yeɛni, isma, nettḥibbu akk medden, iḥemmel akk la nature, iḥemmel, amek akken, même les invités, yesɛa neɣ ur yesɛi ara, iḥemmel ad d-asen akka ɣer ɣur-s. Ça lui fait plaisir. Tura ass-agi, atan iruḥ yeǧǧa-yaɣ. Yeǧǧa-yaɣ, ttmennaɣ-as ṛṛeḥma. Iɣsan-is deg lǧennet, ncallah. Dayen, yekfa wawal, d acu ara d-iniɣ, tellement ḥerṣen-iyi-d imeṭṭawen. Ad k-irḥem Rebbi a xali, irzeq-ak lǧennet. Icɛek-d Rebbi, iɣsan-ik deg ṛṛeḥma, ncallah. Azul fell-awen akkit. Mi d-tusam ɣer daya, ad d-hedreɣ ɣef xali Muḥend. Argaz, jamais yesɛa leḥbab, ḥewla, ḥewla. Atan, lukan ad d-ɣren akk i l'Algérie, aql ad d-iruḥ. Laxaṭer d argaz lɛali, mi dayen. Ur t-nettu ara ar tura. Acḥal aya mi yemmut, mi ur t-nettu ara. Jamais ad t-nettu deg ddunit-nneɣ. Laxaṭer lɛali-t mliḥ, mliḥ akk ɣer lɛibad. Argaz lɛali, yettḥibbi ad ixdem lxir, yettḥibbi ad iɛawen, yettḥibbi imesṭuḥen, yettḥibbi akk, akk. Win i yeẓra d agla-s. En tout cas, nekkni aql-aɣ d xali-tneɣ, mais on le considère même d baba-tneɣ, d yemma-tneɣ, d kullec. Il nous manque beaucoup. Ixuṣṣ-aɣ am dayen. Hada ya. Les élèves-is msakit, yenna-d ma yi-d-mmagren deg uzniq, yenna-d ur nɛeqqleɣ d irgazen. Yenna-d ma nuhni ad ǧelben fell-i. Nnan-iyi-d jamais ad k-nettu deg ddunit akk, tellement lɛali-k ɣur-neɣ, yettḥibbi, yesɣer s wul-is, ixeddem ayen lɛali kan i ixeddem i les élèves-is. Yebɣa ad d-ffɣen, c'est des quelqu'un, mačči d n'importe qui. Daɣen ffɣen-d akk akkenni, wellah ar deg wasma i d-ikeččem, nniɣ, bṣaḥ s ɣur-i, d weltma-s. Ad d-yas, ad d-ihder ḥaca f les élèves i yesɣer, ḥaca f les chansons i yexdem, ḥaca f, ulac acu d-ihder ara. Meɛna yemmut, iruḥ uzgen zeg-neɣ. Dda Muḥend Buẓerẓur, fell-as yeɛfu, yerḥem. Donc, ḥasab ya Rebbi, yiwen ur t-ittettu dagi deg Sedduq, xaṭer il a été un instituteur, il a été un ami, il a été, enfin, c'était quelqu'un qui avait sa place, qui avait sa place dans son village, dans les écoles, surtout deg wulawen n les jeunes qu'on était à l'époque, et puis les grandes personnes que nous sommes devenues après. Nekki ssneɣ-t mi lliɣ deg l'école primaire, donc deg Twati Bacir. Netta, malgré le fait que yella yesɣaray iwsawen deg Sedduq Ufella, mais mi ara d-taweḍ la fin de l'année, yettparticipi deg, isem-is, deg la fête de fin d'année. Nekki, à l'époque, yella win i iqeddcen akka f tmeɣra-yi la fin de l'année, c'était win isem-is Si Lmadani Ben Ccix, d Naṣer Uyexnec. Mais après, yerna-d ɣur-sen win isem-is Buẓerẓur. Donc, nekkni, enfin, d lferḥ-nneɣ mi ara d-irnu, parce que tazwara, llan wid xeddmen-aɣ lanacid-nni kan, lanacid et tout ça, anacid lwaṭaniya et tout ça, mais nettan, imi d-irna nettan, irna-yaɣ-d autre chose, irna-d, isem-is, acu ad d-iniɣ, ccɣel mačči d nnacid, isem-is n teqbaylit, mačči d la forme-is, mačči d nnacid, mačči d ayen i nessen. Zik nekkni nessen ḥaca tiyi n tmeɣriwin d kullec, mi nettan imi d-irna ɣer les fêtes, win isem-is la fête scolaire, iban neẓra belli nɣenna ayen xir wayen i ɣ-sḥefḍen akk avant, parce que c'était, je sais pas, thedder-d ɣef tmurt, llant leḥwayeǧ heddrent-d ɣef tmurt, lɛezza n tmurt n Lezzayer, isem-is, la qualité de la vie, comment on doit être, la morale, la morale, surtout nekkni mi nella c'est des enfants, même akken meẓẓiyit, mi nefhem annect-nni. Mi nefhem annect-nni, belli lḥaǧa yettawi-d lḥaǧa, nefhem-itt. Ɣas akken, xaṭer à l'époque akken d Leqbayel i nella. Bon, ɣas akken nettɣenni s taɛrabt et tout ça, mais ur nefhem ara mliḥ d acu i d-nettɣenni. Mi nella deg le primaire, ur nefhem ara. Ṣṣeḥ, nettawi-tt-id, ur neẓri ara d acu i d-nettɣenni. Mais mi ara nɣenni aglas, nefhem d acu i d-nettɣenni, xaṭer s teqbaylit. Donc, d lḥaǧa f la morale, meḥsub d ayen s wacu i ɣ-ttweṣṣin imawlan-nneɣ, d ayen i ɣ-ttweṣṣin ccyux, d ayen s wacu i ɣ-ttrebbin i d-nettɣenni. Donc, mi ara nɣenni leɣnaya-ines, nferreḥ. Nferreḥ mliḥ, mliḥ. La tiswiɛin akka cfiɣ, llant leɣniyat ssetturent-iyi. Llant ssetturent-iyi, ur fhimeɣ ara mliḥ i wacu, mi ẓriɣ belli sɛant imar-nni, ɣas akken meẓẓiyeɣ, 8 snin, 9 snin deg leɛmer-iw, mi sɛant un impact. U terna d acu i yi-ɛejben à l'époque, deg win isem-is, deg la chorale n l'école primaire déjà, c'est que mačči n'importe qui yettawin ɣer la chorale-nni. Ilaq ad tḥerceḍ. Ilaq ad tḥerceḍ qbel deg lkuliǧ, s wamek ara k-id-xtiren. S wamek ara k-id-xtiren f lǧal i la chorale-nni. Ccɣel nekkni, xaṭer tella ccɣel une sorte de course. Menhu ara d-iɣennin, menhu ara d, il aura la chance ara d-iɣenni Lwaḥid Buẓerẓur, par exemple. Umbeɛd, donc, nekkni xedmen-aɣ-d ccɣel am akken d amsizzel, wagar-aneɣ, ilaq ad tḥerceḍ f lǧal ad k-id-xtiren ad tɣenniḍ. Ur teḥriceḍ ara, ur k-id-ttextiren ara. Donc, ccɣel, c'était pour nous, c'était un honneur aussi. C'était un honneur pour nous, même en tant que petits que nous étions, mais c'était un honneur pour nous, enfin, d'être avec lui, ne serait-ce que, rna, c'est un laps de temps très court, donc ça se fait au, ccɣel am akken-nni, zemreɣ ad d-iniɣ 2 smanat, 3 smanat i t-nesɛu yid-neɣ, mais ccɣel nettɛici-tent à fond. Nettazzal, nazzel, ad nɛiɣ la répétition, ccɣel am akken nɛin ɣuc i nuzzel. Rna, nekk cfiɣ wa yessefqaɛ wa, nekki ad ɣenniɣ, kečč ur tettɣenniḍ ara. Nekk ixtaren-iyi-d, kečč ur k-id-ixtar ara. Donc, même leɣna-nni, mačči d, ccɣel am akken c'était, ccɣel am akken c'est devenu un objectif. C'est un objectif pour les personnes, c'est-à-dire pour les enfants que nous étions imar-nni. Ccɣel c'est un objectif ad ḥerceɣ f lǧal ay d-xtiren, f lǧal ad ɣenniɣ deg la fête scolaire. Nniɣ-ak u terna le fait nettɣenni d yid-s s teqbaylit, donc ça n'a rien à voir ɣer leɣnat nnaḍen, ɣer l'anacid nnaḍen et tout ça. Donc, vraiment, c'est, mi ara d-mmektiɣ, acu ara k-d-iniɣ? Mi ara d-mmektiɣ Bouzarzou, moi je pense qu'il n'a pas eu la place qu'il fallait, i ilaq ad yesɛu. D'ailleurs, ma t-id-mmektiɣ tura, tura mi d-nhedder fell-as, bon, après des années, mi yemmut, aql-aɣ tura nekkni nmuɣur, aql-aɣ quand même dans les 60 ans, les 50, 60 ans, donc oui, nessen-it mliḥ, mliḥ. Donc, yesmektay am akken heddreɣ-d f Van Gogh. Nekk ɣur-i am akken ad imag d Van Gogh. Van Gogh, il a eu son succès, il a eu son, en tant que peintre, il a eu son succès et tout, après sa mort. Nekk ɣur-i Bouzarzou ilaq ɣas ad imag am Van Gogh. Mais ilaq kra wass ad, il faut qu'il ait sa place. Il faut qu'il ait sa place. Axaṭer, enfin, akk ayen i yexdem, donc, le texte ur ixuṣṣ ara, la musique ur ixuṣṣ ara, netta en tant que personne ur ixuṣṣ ara. Donc, netta d Van Gogh, ḥsab i Rebbi, enfin, ce sont deux personnages similaires. Ilaq, imi zik ur yesɛi ara la place-is, tura ilaq ad yesɛu la place-is. Nekkni nezmer akk ad d-ntémoigner, kra win i t-iqerben, kra win i iɣennan yid-s, kra autant qu'instituteur, daɣen ki je l'ai pas eu autant qu'instituteur, mais même wid i yeɣran ɣur-s, nnan-d c'était quelqu'un, je sais pas, il a beaucoup de paternité ɣer les élèves-ines. Ce n'est pas des élèves, mais c'était ses enfants. Nekkni nḥuss akka s wannect-a asmi nella deg la chorale, deg la chorale-is, mais Wid i t-yesɛan déjà en tant qu'instituteur, nnan-d belli il était très, très paternaliste yid-sen. Lxedma-s mačči d utɛeddi, ama deg lkuliǧ, ama deg ayen yeɛnan lxedma-ines deg lfenn, ulac utɛeddi. D lḥaǧa i yesɛan azal. Il mérite vraiment ad yesɛu sa place deg lfenn n tmurt n Lezzayer, deg teqbaylit, neɣ deg la poésie, c'est quelqu'un qui mérite vraiment sa place. Nekki tiswiɛin, ḥseb-d ur yemmut ara. Neɣ j'oublie carrément belli yemmut. Axaṭer kra win i yeddan did-s, idewwer, kra win i t-iqerrben, ismektay-iyi-t-id. Que ce soit d lɛibad i yellan d nned-iw, neɣ widak i ẓriɣ après ɣennan yid-s, neɣ nekki jamais nwiɣ, ur ẓriɣ ara, jamais nwiɣ, yeɛni isem-is ad imḥu day deg sedduq, neɣ, xaṭer aql-aɣ deg, ḥseb Rebbi aql-aɣ c'est des centaines, des centaines qui avons chanté avec lui, qui ont appris son répertoire, donc, enfin, d acu ad d-yini yiwen. Fell-as yeɛfu, yerḥem, ncallah. Ad t-ig Rebbi deg lǧennet. Werna j'espère ad ilin widak ad ikemmlen leqdic i d-yeǧǧa. Parce que ça mérite vraiment, ça mérite une continuité. Ilaq ad kemmlen, ilaq ad kemmlen ayen i d-yeǧǧa i wakka d asawen. Un ami, un collègue, on a travaillé ensemble. Bon, il a débuté avant moi. C'est des années 60, 64, 65, et que je m'en l'enseignement, et que j'étais élève là. Mbeɛd netta, mi ara neffeɣ nekkni, le primaire, netta il faisait des cours du soir, xaṭer il était en France, mbeɛd yusa-d, ixeddem-as le directeur n l'AVF, yerḥem Rebbi, Dda Belqasem Sliman, qui est devenu après inspecteur, ixeddem-as des cours. Mbeɛd il a passé son examen, il a été reçu, donc il est devenu enseignant. Bon, iwweḍ wass anida nexdem lwaḥid, nexdem deg Yiɣil Uɛenṭer, en 1900, l'année 73-74, année scolaire 73-74. On allait à pied, parce qu'il n'y avait pas de voiture, donc on allait à pied. Nexdem une année dinna, mbeɛd netta il est reparti, nekki, je suis descendu à l'école Touati Bachir, deg Sedduq, netta ceyyɛen-t ɣer Truna. Il a fait, mbeɛd, un beau jour, bien sûr, yekteb, yeɛni, on a eu une chance. On a travaillé ensemble dans cette école, l'école mère, tsemma d akk i neɣra et tout. Nexdem ḥawla nekk did-s. Mbeɛd nekkini, xemmeɣ, ruḥeɣ s Sedduq Ufella, l'école Cheikh Aziz, parce que j'ai fait la formation du directeur, donc j'ai pris l'école mère. Avant ad ruḥeɣ, c'est en 91, en 91, il y avait une suppression d'une loi, une suppression de postes de langue française. Mbeɛd, ceyyɛen-iyi-d nekkini deg l'académie belli nekk ad iruḥen. Alors que moi, j'étais plus ancien que lui d'ailleurs. J'étais plus ancien. Mbeɛd, cfiɣ am ass-a, azekka-nni ṣṣbeḥ, yenna-d Zubair, yenna-d amek i k-d-ceyyɛen akka suppression de poste, ad truḥeḍ ssayi. Nniɣ-as, qu'est-ce que tu veux ? Nekki, j'ai été à l'académie, ils ont refait le barème, donc yeffeɣ-d d nekki ara d-iqqimen, netta ad iruḥ. Comme netta meskin, cfiɣ am ass-a, yenna-d Zubair, yenna-d tura je vais partir. Nniɣ-as, acu tebɣiḍ ad txedmeḍ ? Nniɣ-as, qu'est-ce que, moi je me suis défendu, yenna-t, j'ai défendu mon cas, nniɣ-as, mbeɛd, il y avait une loi, belli que yezmer yiwen, un enseignant de langue française, il va se reconvertir en arabisant. Comme inek tura nekkini, ur zmireɣ ad mmageɣ arabisant, parce qu'il était, taɛrabt xaṭi akkit. Yenna-d, ẓriɣ ad ak-d-iniɣ, yenna-d, je vais reprendre encore mon bâton de pèlerin, yenna-k ad ɛawdeɣ daɣen, yenna-k arraw acḥal, yesɛa, Allah ibarek, 11 dderya. Umbeɛd, xemmeɣ, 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 xemmeɣ. Nekki, j'avais ma femme qui était enseignante, elle était arabisante. Nniɣ-as, ya ɛemmi, weḥd-nneɣ kan, nniɣ-as, ya ɛemmi, je vais me reconvertir en arabisant. Je vais lui céder mon poste de langue française. Asmi i tɛawneḍ, je vais, tenna-k, y a aucun problème. Le lendemain, newweḍ ɣer da, nɛas Muḥend, ya nruḥ ɣer l'académie. Yenna-d, nɛas nruḥ ɣer l'académie, nruḥ, nufa yiwen qqaren-as Mebruk. Yenna-d, d acu i ken-d-iwwin akka ɣer Cerẓu? Nɛas, voilà, je vais me reconvertir en arabisant, ad ǧǧeɣ lpost-iw bac ur ttruḥ ara. Ad d-ɛawdeɣ acḥal n les écoles, yenna-k ad txedmeḍ akken, nɛas, bien sûr ad xedmeɣ. Qu'est-ce que c'est? Bien sûr ad xedmeɣ akka. Eh ben, tout de suite, l'inspecteur d'académie yeɣra-yi-d dans le bureau. Il a dit, vous allez faire ça, là, je vais me reconvertir en arabisant, je vais céder mon poste à monsieur Bouzerzour. Il a dit, chapeau. Il-as tout de suite, la secrétaire, il-as xedm-as la nomination à titre définitif. Et mbeɛd neqqim ddeqs, il était content, meskin. Et lmektub, yeɛni, iruḥ, ad k-d-iniɣ, il a laissé un grand vide. Asmi yeffeɣ en retraite, meskin, cfiɣ am ass-a neqqim dinna, yenna-d Zubair, yenna-d, aḥeqq Rebbi ma rwiɣ arrac. Yenna-k aḥeqq, netta, c'est un bonhomme, vraiment, un enseignant hors norme. C'est un enseignant, il faisait son travail impeccablement. Ok. C'est tout ce que je peux dire sur lui. Ad t-yerḥem Rebbi, yesɛed fell-as. Inchallah, amkan-is deg lǧennet. Merci pour l'interview. Nekk, yiwen lweqt akkenni, c'était, yesɣaray Muḥend deg letnayen, mbeɛd nekk d uḍeggal-is, ad t-yerḥem Rebbi, gma-s n tmeṭṭut-is. Yenna-d, ya ɛeggi neɣ ẓuba, neɣ acu, yenna-d, ya naliɣ Muḥend, naliɣ letnayen. Ḥasiya. Ur tudfel bien, hein. Difficilement bac newweḍ ɣer letnayen. Mais newweḍ de bonne heure, newweḍ, nufa-t-id Muḥend akken i d-yekker, newweḍ imi nekcem ɣer lkuliǧ-nni, nseqsa yiwen, ad t-yerḥem Rebbi, même le nom-is iruḥ-iyi. D xali-s n Muḥend. D aɛessas dinna deg lkuliǧ-nni. Nɛas, yessen-iyi axaṭer. Nɛas i Muḥend, anda la, yenna-d ata deg tkuzint. Mbeɛd imi nekcem, nufa Muḥend idewwer, ad t-yerḥem Rebbi, idewwer ɣer tkuzint, ɣer l'évier de cuisine, idewwer, yeddem-d yiwet n usɣar akkaya, yesqerbub, nɛas, acu txeddmeḍ akka, yeqqel-d akka, yeẓra, yenna-d, huh, tewwḍem-d yakan ṣṣbeḥ-agi, ad t-yerḥem Rebbi, avec un sourire, ɛelmeɣ. Mbeɛd, nɛas, acu txeddmeḍ akka, Muḥend? Yenna-d, aql-aɣ nettruẓ akka sekkrut. Lxebz d aquran, sew lqahwa d yifkan, ad t-yerḥem Rebbi. Oh, Muḥend, il est unique deg la planète, il est unique. D aḥnin, d aḥnin, lḥaǧa quc i yeṭṭal tt-id-iṣerref. D afennan d'origine. Neɛk des fois, ma nruḥ akka, ad nesher, la part, ad d-iwwi amundul-is, ki tetteffeɣ d lmizan deg uɛebbuḍ-nni n umundul. Tfehmeḍ? Tiserḥ akk, yebɣa ad d-isiyel بعض les chansons, et puis, tfehmeḍ? Mbeɛd yettali wass fell-aneɣ. Akken, acu kan ddin, ur ihun ara ddunit, ad t-yerḥem Rebbi, wallah, ma ihun. Akken ddin. Bon, de Dieu, cette nuit, elle est trop courte. Tais-toi, vite, vite, faut que. Alors, Muḥend, ad k-d-iniɣ, mačči lɛebd, nekk ad k-d-iniɣ deg 2017, mi yemmut, ar ass-a, ulac ass ur t-id-ttfekkireɣ ara 15, 20 tikwal par jour. Tout le temps, mi k-d-nniɣ. Mi k-d-nniɣ, mi deg leɛmer tmugger akka, c'est-à-dire, yeɛni, ad neffeɣ lehdur, urgaɣ dernièrement, deg tmeqbert. Ixdem-d un gala deg tmeqbert. Tfehmeḍ? Umbeɛd llan netta tameqbert-nni zdat lǧameɛ ma truḥeḍ ɣer tmeqbert-nni n Sduq ufella. Juste en face uxxam-nni n tmeqbert. Nekkni neqqim deg lkuti, llan kra lxalat deg lkuti, Muḥend iɛedda-d avec un costume kaki. Yewwi-d un livre di sakaya, umbeɛd ikit kra lxalat akka qqarent-as, ttwejjihent-d ɣur-i. Umbeɛd win i d-illan akken zdat-i, yenna-d lxalat, yenna heddren-as, qqarent-as d ameddakel, nɛas, d ameddakel-iw, yernu nɛas ttḥibbiɣ, yernu d afennan, nɛas d ccix-i. Yenna-d, safi d afennan mliḥ, nɛas wa yeḥseb-it deg l'équipe n Crif Xeddam akked Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, nɛas akken, d acu kul yiwen s le domaine-is, mais d lɛebd yellan d afennan. Imi d-kkreɣ ṣṣbeḥ, nniɣ-ak mugreɣ yiwen n warraw-is, nɛas la la chaîne baba-k ara ixdem, da ixdem-asen un gala i lmeytin deg lxert. Ad t-yerḥem Rebbi, awah, mais Muḥend, il est unique. Nɛak yiwet n tikkelt asmi tedda di tournée, tamɛayt i d-iḥka baba. Kul nruḥ deg tlata d iḍ-nneɣ, yiwen s un pharmacien deg Lezzayer qqaren-as Lḥafiḍ, yiwen qqaren-as Ɛebdnur Uceɛlal, yesɛa une 504. D yiwen qqaren-as Turki Kamal. Nreɣ, yemmut winna, mmuten le même jour. Kamal ad qrib iḥbes ul-iw, ɛla cɛara. Wallah, dina. Umbeɛd neqqim deg Tamuflist, sliɣ-asen-d, sliɣ-d ṣṣut n Muḥend ikessar. Nniɣ-as i widak-nni, teddu cwiṭ ad ṣubbeɣ. Imi d-ṣubbeɣ, wwḍeɣ-d, ufiɣ-ten d aḥeqq Rebbi, ara Rebbi, swaswa. D acu, ini-d ad d-tleɛbeḍ un rôle, ad d-tleɛbeḍ un rôle deg, d acu d wayen, ad d-tleɛbeḍ rôle-nni tamɛayt i d-iḥka baba. Nniɣ-as baba-k ur k-tt-id-iḥka ara deg lekder neɣ kan, nniɣ-as ɛli si zdaxel n tmes, yenna-d yam kuma, nniɣ-as teddu cwiṭ ad ceɛleɣ times. Xedmeɣ necɛel-d un feu. Lḥaṣun, fkan-iyi-d abernus, lḥaṣun, zzit, ḥkuɣ-asen taqsiṭ am uccen. Iger izem ɣer lḥebs, aɣerda isuffeɣ-it-id. Mi akken wwin-ten bac mi sen-tt-id-ḥkuɣ, ur tsemma, qqaren susmet ara weḥda weḥda bac ad turnin lfilm-nni. Nuni ḥwaǧen ciṭuḥ kan, juste. Umbeɛd l'équipe-nni yellan akken iwsawen, mbeɛd ruḥeɣ ɣriɣ-asen-d. Nniɣ-as, yyaw, nnan-d a weddi nesɛa win ciṭuḥ n tissit, yenna-d ulamek, ṭixer kan, ruḥ ad sen-tkemmleḍ lɛeb-asen d rrul, mbeɛd. Par la suite, ṣubben-d yeɛni, ad yerḥem Rebbi, ad yerḥem Rebbi yiwen kan. Mi mmuten, safi deg l'équipe-nni, mmuten, yemmut Muḥend, yemmut Malik, Malik, amek qqaren akken, Buda. Drus agi mi yemmut. C'est des amis akkit. Umbeɛd nniɣ-ak, mi d-nṣubb, lḥaṣun, ufan-d ayen nitni, nruḥ-d akkenni, mi d-ndimari. Umbeɛd asmi yemmut Muḥend, même jour ki xedmeɣ-as lḥara i yiwen ukessar-aya, la peinture. Umbeɛd iɣra-yi-d ufarmasya-ya, yenna-d a Zubair, nniɣ-as yesla akken, nniɣ-as d acu? Yenna-d waqila Muḥend iwweḍ leɛfu Rebbi, sers-aɣ gar wizni, ruḥ ɣer da, l'intersection n Sebɛa Mucin, steqsaɣ, nnan-d officiel yemmut. Umbeɛd, leɛca, uliɣ-d ɣer dayi, khat mi ɣelben yimeṭṭawen, ḥawel yettru, tfehmeḍ? Umbeɛd kecmeɣ, yusa-d zeɛma la télévision, le journal, nnan-d témoigner. Umbeɛd ɣelben yimeṭṭawen, iḥḍer Zubair. Ɣelben yimeṭṭawen, je peux pas, nniɣ-as je peux pas. Juste ffɣeɣ-d, iṣuni portable. Ddmeɣ-d wayen tqaɛet, yenna, je vais t'annoncer une mauvaise nouvelle. Nniɣ-as, je sais, j'ai l'habitude des mauvaises nouvelles. Yenna-d yemmut umeddakel-ik, nniɣ-as aql-i deg uxxam-is. Yenna-d ihuh, même pas un quart d'heure, nniɣ-as ṣṣbeḥ, yenna-d menhu, nniɣ-as Buẓerẓur. Yenna-d xaṭi, yenna-d Buẓerẓur war lxeber. Yenna-d Kamal Turki, yexdem l'accident deg Butagut. Umbeɛd, yenna-d atan wwin-tt, ur yemmut ara, mais wwin-tt ɣer les urgences, ɣer Uqbu. Tilifun-aɣ-d ufarmasyan-aya, nniɣ-as. Nniɣ-as, nniɣ-as a Lḥafiḍ, d acu i sliɣ akka-yi? Yenna-d c'est vrai. Yenna-d cwiya akka k-d-ɛawdeɣ, ur bɣiɣ ara ad yi-choquer, parce que zwar-iyi déjà cardiaque. Un bon moment, rǧiɣ akken, qqleɣ ɛawdeɣ tilifuniɣ-as, yenna-d beɛdeɣ. Mi ak-d-iniɣ, ttruɣ ḥawla. Bɣiɣ ur ttruɣ ara, tmugg-iyi-d yiwet la boule dayi. Ɛla cɛer nettaqeɛ-d ubalṭun, nettaqeɛ nruḥ akk lwaḥid. Ad t-irḥem Rebbi Muḥend, mais c'est quelqu'un, ur nezmir ad ttuɣ, akka k-d-iniɣ, gumma akk ad ruḥeɣ. Mmuten, mmut gma, mmuten ɛemmi, mmut yemma, mmut tmeṭṭut n gma, mmuten akkit. Yiwen deg ussan akkit, tusemma, yettzzin akkit. Mais Muḥend igumma akk ad iruḥ, ak-d-iniɣ. Sɛiɣ leḥbab mmuten akka, am uqcic ay d-ɛeqqan Kamal Turki, nettqaɛet. D lmesk daɛen, mačči d, yeɛni, mmuten deg yiwet n dqiqa. Mais le 17, 2017. Je me souviens pas exactement le jour. Eh ben, qu'est-ce que tu veux, Muḥend, il est unique. Ata la preuve, même les festivals ay nxeddem akka deg tudrin, tusemma akka am le 8 avril, toujours nettani en tête, nettani ɣir ttrigilin, nettani, d lɛebd yellan ḥnin, yettḥibbu akk medden. Ur yesɛi ara lextyar, tḥareb ad d-iniɣ, ma d-ihedder, ma akken yebru di Lwiz, pour moi, yeɛni, hedreɣ-ak-d, qrib ad lliɣ deg lḥebs, ma d-iceyyeɛ tabrat, ad d-iniɣ, les deux personnes. Mmuten i sin da, c'est une femme, c'est une ingénieure en électronique. Ma d-iceyyeɛ tabrat, c'est une cousine, yeɛni. Ḥaca widak i yettekken tabrat, ɣɣareɣ-tt 40, 50 fois. Zemreɣ ad d-iniɣ deg 15, 20 yum akka-ya. Ṣṣbeḥ kan ad tt-id-ddmeɣ, iḥekku-d, ihedder-iyi-d, ad d-iniɣ am akken din i lliɣ. Netta yeɣra Muḥend, yernu l'écriture-is, Muḥend, il est unique, ṣṣbeḥ ad d-iniɣ, Muḥend. Iruḥ-aɣ, iruḥ-aɣ. Sɛiɣ ḥawla les photos-ines. Simi i d-yusa win ahan, qqaren akken, Ccix Lḥesnawi. Nexdem ḥawla les photos dayen, netta gala, yernu nexdem yiwet la soirée. Tura kra wacu ma tebɣa tuḥwaǧem nettili, d acu kan i nettidder. Ttṣawur, tinu Muḥend ak d-iniɣ, ɛelmeɣ d lmux-iw, d ul-iw, d gma, am netta, am tmeṭṭut-is, am arraw-is, mezgeɣ-d akk deg-sen, kecmeɣ akk deg-sen, yiwen tikkelt i d-ḥkuɣ tayi, meɣɣer texdem la peinture deg uxxam, tplasiɣ la rosace. Mbeɛd i tenna tmeṭṭut-is, tenna-d ak d-ḥkuɣ yiwet, neɣ ḥku-yi-tt, terḥem Rebbi, ḥaǧa. Ssmana uqbel ad temmet, xten ɣimmi, truḥ-d azɛan les cancéreuses meskint deg lmut, ḥarem ar tecḍeḥ ar teɣli. Ma netta d tafennant. Muḥend ɛni, la classe, ulac. Umbeɛd nekk lliɣ f usellum, ttplasiɣ la rosace, netta tḥekku-yi-d. Tenna-d yiwet n tikkelt, tenna-d yemma-s n Muḥend, tenna-d, tenna-yi-d, ya Ɛemdini, ɛǧa, ɛelleɣ-d ɣef dir uqsul, Allah ncahwa-t-id. Tenna-d, nɛiq Rebbi. Tenna-d, ɛeddaɣ, sɛiɣ-d akk lmateryal-nni, tenna-d, xedmeɣ ɣef dir uqsul-nni. Tenna-d imi yewwa, tenna-d amɣar, qqaren-as Dda Ḥmed, ad t-yerḥem Rebbi, le patron, mais d amenqer deg lehdur, mais tegra-k-d Franck, yettili d lgul lɛali. Mbeɛd imi d-ikcem, mbeɛd tenna-yas Neẓra, ad tt-yerḥem Rebbi, mačči Muḥend, tenna-yas tatra ɛǧeb, yewwa ufdir uqessul, tenna-yas wellah ar yewwa, sneqseɣ-as ciṭuḥ, bac, tsemma, ḍebxeɣ bien. Lḥaṣun amɣar-nni iɛedda qqaren-as lkanun din deg uxxam n taddart. Tenna-d yekkes, yeqqim akka-yi, tenna-yas ihi, sired lǧefna-nni, smireɣ-t-id ufdir uqessul-nni. Netta nekk i yettɣamay. Irfed akka aqerruy-is, yenna-yas berset kan tawwurt ufrag, smirem-tt-id. Din i yebbuḥra lḥal, deux portes i sɛan. Ad t-yerḥem Rebbi, wesɛen fell-as akk, ad t-yerḥem Rebbi akk. I d axxam ifennanen, d axxam lmaɛik, Muḥend, il est unique, il est unique, am akken il est unique, inu de naissance, seg wasmi yella d aṭiṭuḥ, yettḥibbi akk medden, yettḥadar medden, yettsayes medden, yesɛa leɛqel. Wellah, ad tennaɣeḍ d yiwen akken i k-yeɛjeb, wellah, akken d-tesreḍ, d normal, am akken iga Rebbi d lɣalaṭ, dagi, n winna, izmer terriḍ-t-id i kečči, i lmend-is, mi ḥnin, ayen i yezmer ad k-d-iniɣ, ad t-yerḥem Rebbi, wesɛa-tt fell-as. Azul fell-ak a Nurdin, d ɛeslama-inek. Merci pour tinebgayin-nwen. Sliɣ tanemmirt i Radio Bouamad, s ixeddamen-is merra, sliɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s leqdic i txeddmem. Muḥend Aẓerẓur, uqbel ad t-issineɣ, sliɣ yes. Sliɣ yes mliḥ, puisque netta deg taddart-ines Taqufla, nekkini n Tbeɛmucin, qqaren-d icennu. Mi asmi yebda ccna, akka d leḥbab kan. Akka ad ruḥen ɣer lmumada, neɣ ad ruḥen ɣer tama n lmumada, icennu i imeddukal-is. Win ixeddem le théâtre en même temps. Nekni, imi ttwaḥni meẓẓiyet ɣer deg l'école-ayi, ẓret ma d-iɛeddi, netta, c'est un enseignant n trumit, un bon, yeɛni, ccix n trumit, vraiment, aṭas les générations i d-isker. Isɣar i Malu. Malu, Sidi Ḥmed Yeḥya, deg Bizyu. Mi ara d-iɛeddi, yesɛa la moto, la moto-nni timecṭaḥ. Ad d-iɛell, ad d-iqqen agiṭar-is porte-bagage n la moto, neẓra-t kan ma ad iɛeddi. C'est pour ça, nsell kan yis. I d-nniɣ, zwareɣ-d awal zgelli, nɛawed nsell kan yis. Alammi découvriɣ-t-id en 1971. Asmi i sxedmen le centenaire i Ccix Aḥeddad, 100 sna, deg mi i tekker, iɛedda sina, xedmen un grand événement deg Sedduq. La culture, sport, win xedmen yiwen, ikker uɣebbar. Umbeɛd nekkini, taswiɛt-nni lliɣ deg Tnebdar. Yesɣaray gma, déjà sɣaren lwaḥid deg Umalu, ad awḍeɣ ɣer ɣur-s. Iwwi-yaɣ Tnebdar. Ɣareɣ dinna ɣur-s. Imi d-yewweḍ l'événement-nni, iwwi-yi-d, Iwi-d deg la moto bécane, ruḥeɣ-d. Ferrjeɣ lmatch, swiɛt-nni, la JSMB contre le reste de la Soummam. Leɛca, yusa-d Mhenni, yusa-d Mulud Ḥabib, ddeqs, ḥawla, ur cfiɣ ara, ḥawla. La première fois i d-yuli sur scène. Yeɛni, walan-t medden Muḥend icennu. À partir de là, imi t-id-découvrin, umbeɛd deg la région-nneɣ, ɣarn-as-d, ixdem-asen timeɣriwin. Ndécouvri-t-id umbeɛd. Après, ndécouvri-t-id, yesɛa ḥawla les chansons, mačči yeɛni d 100 neɣ yesɛa ḥawla, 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 ḥawla les chansons. Ass-inna, irna-d ɣur-s, zemreɣ ad k-d-iniɣ, d wi deg lfen, au départ-nni, ma teẓrem Si Ɛumer u Lɛerbi, puisque xeddmen akken timeɣriwin n waḥid. Puisque Ccix Muḥend, netta akka kan d cceɛbi dinna i yettɣenni, winna yesɛa ddḥis, ad d-iwdi kan yiwet neɣ snat Muḥend, umbeɛd ad iqqel, ad d-iɣenni Si Ɛumer, lɛibad ad ceḍḥen, alma ɛyan, ad d-iɛeddi Muḥend, umbeɛd ad d-yawi Sesṭani, wid i k-yettḥessisen. Voilà, atan, à partir n yimar-nni, ikumaṣi, mbeɛd izuzen-iyi. Izuzen-iyi aṭas, anda s-yenna, ad k-d-awiɣ ciṭuḥ ktayi, tzuzen-iyi mliḥ la chanson-nni, taswiɛt-nni. Anda i s-iqqar, ruḥ d taɛzizt ur nemẓer, nemfaraq biɣir sslam, ǧǧet-iyi-d ul-iw yeqber. Weḥcet ǧǧet-d seffirem, fell-am ansa i d-yekk ṣṣber, leɛqel-iw tewwiḍ-t yid-m, fell-am ansa i d-yekk ṣṣber, leɛqel-iw yedda yid-m. Mi truḥeḍ a tin ɛzizen, lecɣal-iw xerben, ddunit teqqel-i d ilili. Igenni yettru yeḥzen, izenqan cemten, iṭij yugi ad d-yali. Tesseɣli-d fell-i leḥzen, d Rebbi i iraden, s lehlak i d-teǧǧiḍ, i d-iɣli fell-i, voilà. Découvrin-t-id medden, ixeddem timeɣriwin dayi, deg tudrin-nneɣ. Urnu, alma d 3 n ṣṣbeḥ, alma d 4 n ṣṣbeḥ meskin, i vraiment, ad k-d-iniɣ, surtout deg ṣṣif. Deg ṣṣif, atan deg Malu, atan dayi, atan deg Bni Mɛuc. Xaṭer, iwacu? Mkul anida, la région, anida ara d-isɣer, ssnen-t akk, en tant qu'artiste. Yesɛu leḥbab dinna, yettqeṣṣir-asen-d, mbeɛd ma d-yaweḍ unebdu, ɣaren-as-d, ixeddem timeɣriwin. Illa yiwen qqaren-as Umalu, Rabeḥ Seḥnun. Sakin meskin handicapé d aderɣal. Akken daɣen d akken waḥid. Après, deg sin ɣer dayen, d Si Ɛumer u Lɛerbi. Neɣ d Si Ɛumer, c'est comme ça, teqṣiḍ. Après, nedda-d akkenni, almi d-nleḥq nekni, netɛedda-d, nettqeṣṣir daɣen waḥid. Acḥal tikwal i nxeddem les tournées, acḥal tikwal i nxeddem les tournées. Deux ou trois fois, i nxeddem les tournées, anda yezdiɣ dinna, ittweṣṣi-yi, iqqar-iyi-d amek, la manière comment, amek ara, i ilaq ad zdin di wawal-ayi s ccna, bac ad nesɛu un truc akkenni. C'est que dina Muḥend, c'est un bon vivant. C'est un bon vivant. Ad k-d-iniɣ, tella yid-s teḥkayt daɣen, ḥkayt-id gma. Ḥkayt-id gma, neɣ yettseɣren gma. Taswiɛt-nni ad yesɛu Rebbi ma yesɛa 20 sna. Yiwet n tikkelt d ccetwa. D ccetwa, ttqeṣṣiren deg texxamt, ttqeṣṣiren. I teswiɛt kan slan, yella yesqerreb akka deg tewwurt. Iffeɣ-d gma d ameqqran, d ameqqran fell-i. Iẓer-d akka, yufa-d l'ambulance. D acu, yenna-yas, ma wecqa ad wen-d-neǧǧ asenduq-a i dayi. D lmeyyet. Parce que iwacu mi d-yuni Bizyu, wwḍen ɣer Umalu, iṭṭef-iten udfel. D asawen akk ulac aɛeddi. Umbeɛd bu l'ambulance-nni iɣṣeb ad iruḥ. Ad iruḥ ṭumubil, neɣ d ṭumubil, neɣ ur ẓriɣ. Ɛedda yiwen seg-sen, ffɣen-d i snin, mbeɛd yiwen seg-sen aneggaru-nni ur yeɣliq ara tawwurt-nni. Widak-nni slan-d bac tawwurt-nni, seznen-d kan, ulac tasarut, ur d-slan ara i le son imi sekkren tasarut, neɣ taclalt-nni. Ad qqlen ɣer uqeṣṣer-nsen. Ittukel ayen nettuḥet kan, iffeɣ-d dadda, yufa-d aserkay-nni deg couloir-nni deg winat. Ini-as a Muḥend, ǧǧan-tt-id. Iḍ-d Muḥend, tfehmeḍ? Ini-as, yeǧǧi-d akka ɣer lhawa. Iɛedda dadda, ad as-yini dadda. Ini-as nekk sɛiɣ la moto bécane, imar Muḥend ur yesɛi ara la moto. Ini-as la moto, sɛiɣ la moto bécane, dqiqa ad tt-id-awiɣ deg Sedduq. Ini-as texxamemt tlata ur tekkiḍ ara, kul ǧelleb. Wi, icekken-t akka saks. Awa, mačči d aḥekku, d c'est un plaisir, tḥemmel akk taṣṣak. Muḥend, aṭas. Rriɣ-as tajmilt kan. Prochain album, ncallah Rebbi, ad t-id-sedduɣ. Nniɣ-as, ay sen hedret ɣef wayen i iweṣṣa. Umezruy siwlet. Deg wayen i d-yenna, abrid-is ɣer lǧennet, din i yesteɛfa. Abrid-is ɣer lǧennet, aẓerẓur yesteɛfa. Yeggumma wul ad t-yettu. Muḥal ad yexḍu, izga dima gar wallen-iw. Yeḥṣer amar ad yecnu tizlit nettraǧu, taqcict i irebbu ufus-iw, s listixbar ad tt-id-yebdu, s lḥen d usefru, lfen-is zdeɣ ul-iw. Sidi Rebbi, dawi lehlak, Sidi Rebbi, dawi lehlak, ay abeḥri, siweḍ-as ṣṣut-iw. Anda i telliḍ, d acu i txeddmeḍ, d acu i telsiḍ, d acu i theddreḍ, wissen ma tezhiḍ neɣ am nekk i tḥezneḍ. Anda i telliḍ, d acu i txeddmeḍ, d acu i telsiḍ, d acu i theddreḍ, wissen ma tezhiḍ neɣ am nekk i tḥezneḍ. Wissen ma tecfiḍ, tin tesseɣreḍ, tin i teǧǧiḍ, tin i tɛeḍmeḍ, wissen ma tecfiḍ neɣ teggummaḍ. Ay abeḥri, siweḍ-as ṣṣut-iw, ay igenni, kečč i d inigi. Sidi Rebbi, dawi lehlak, Sidi Rebbi, dawi lehlak, ay abeḥri, siweḍ-as ṣṣut-iw. Ay ayyur hḍer, ay itran rnut, ay aḍu n lebḥer, keččini ay agu, siweḍ-as lexbar ɛejlan, siweḍ-as ṣṣut. Ay ayyur hḍer, ay itran rnut, ay aḍu n lebḥer, keččini ay agu, siweḍ-as Siweḍ-as lexbar i Ɛiǧlan, siweḍ-as ṣṣut. Ini-as i lṭar, ttraǧu deg lmut. Siweḍ ɣer 12, a leḥyu teḥlu. Ɛawed tili deg ṣṣber, iyyaw ad nettru. Ay abeḥri, siweḍ-as ṣṣut. Ay igenni, kečč i d inigi-w. Sidi Ṛebbi, dawi lehlak. Sidi Ṛebbi, dawi lehlak. Ay abeḥri, siweḍ-as ṣṣut. D acu i mennaɣ, d acu i dɛiɣ, aṭṭan yuḍneɣ, times i merɣiɣ, kra m tt-id-fkeɣ, teɛreḍ Allah yenwi. D acu i mennaɣ, d acu i dɛiɣ, aṭṭan yuḍneɣ, times i merɣiɣ, kra m tt-id-fkeɣ, teɛreḍ Allah yenwi. Akken ad teẓreḍ, akken ad twaliḍ, akken i tettwa, fell-am ad tezwi. Ay abeḥri, siweḍ-as ṣṣut-iw. Ay igenni, kečč i d inigi-w. Sidi Ṛebbi, dawi lehlak. Sidi Ṛebbi, dawi lehlak. Ay abeḥri, siweḍ-as ṣṣut-iw.